Туристар Башкортостанды хайлай. 2025 елдың хөдемтеләренә ярашлы Башкортостан Волга буе федераль округында туристар кабул итү буенча 3нче урында. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостан Республикаһы туризм һәм эшкуарлык буенча министрлыгының Ямагат совет агзаһы Төбәк тур индустрия союзы башкарма директоры Айгөл Рахматуллина. Һаумыгыз. Айгөл Рәсимовна, шулай итеп Башкортостан, Түбәнге Новгород, Татарстан республикаларынан калып, 3нче урында туристларны кабул итү буенча Волга федераль округында, Рәсәй буенча эске туризмда үз итүчеләр Башкортостанда хайлай микән? Хайлай, әлбиттә, яңа гына выставканы йөреп кайттык бит инде, путешествие. Унда күп өлкәләр, күп коллегаларыбыз Башкортостан нимә ул дип һаман да һорашучылар да бар. Барыгыбыз килә дип тә әйтәләр. Һәм алайда туристлары күбе туристларын ебәргәннәр килә. Һәм туристларга бу һорау бар, запрос дип әйтәйек, рус әйткәндә килергә һораулар бар. Димәк, Башкортостанды тур индустрия, Рәсәйдән тур индустрия таный. Таный, әлбиттә, безнең кунакчылык бердәле башка регионнардан калышмай, алайда безнең үзебезнең милли портретыбыз бар дип әйтәм микән. Бу менә шул милли ягып булгас, ул инде бу безнең якка үзенә бер ялеп итүсе бер талап дип әйтермен. Чөнки кайда миллилек бар, кайда буны шу этно ягыбыз бар бит инде. Ул бу шарт инде туристларга кызыксындырып тора, сәяхәтчеләрне. Шуның өчен мин уйлыйм, әле бу бәләкәй генә адымдар белән алга барыш дип әйтермен. 18нче урыннан күтәрелеп 16нчы урынга килеп, хәтта дөйм Россиядә алганда, мәсәлән, бүгенге көндә шартлар үтешә бара. Ул шартларга килгәндә инде менә шул ук глэмпингтар дип әйтермен булдырулар, инфраструктура булдыру һәм бүгенге көндә безнең бит инде концепция булдырылган халагы йөдү буенча һәм бу концепцияны булдыруы барлыкка дөньяга килүе дип әйтермен. Ул үзенә бер күрһәткеч, чөнки бу бит инде безнең артабан стихийный дип әйтәйек, кырагай туризмды бер төрле үзенә күрә бер мәдәният дип әйтәм микән, туристларыбызның бу өлкәдә эшләүчеләрнең һәм үз аллы йөрүчеләрнең, сәяхәтчеләрнең мәдәниятен үстерә. Һәм бына нинди талаптар буенча баһалана һәм Башкортостандың ошо туристларны кабул итүе, ул нинди кагыйдәләргә бәлки кагылалар, ничек хайлайлар ошо урыннарда берер алдыннан? Безнең Башкортостанга килү иң беренче барыбер да кешеләр бүгенге көндә нимә күреп була дип сорайлар. Кайда барһаң да шул бер һорау килеп тора. Ни өчен барырга кирәк дип әйтәләр. Тәэсираттар өчен кирәк. Нинди тәэсираттар була. Бүгенге көндә инде ул табигатьтән без сак кына алга кыргарак китсәк тә, инде хәзер сервис кабул итү кагыйдәләре бит инде үзенә күрә кимәлләүсә, моны бүгенге көндә безнең 2 геопарк Рәсәйдә бердән-бер регион дип әйтермен, ул ЮНЕСКО исемлегенә индергән 3 объект. Ул Янгантау геопаркы, ул Ратау геопаркы һәм Шүлгәнташ. Бу үзебезнең республикабызның туристик мәккәләре дип әйтермен. Бүгенге көндә, мәсәлән, шул ук Шишмә районы, Турахан мавзолее бит инде бу кәшәнәгә килүчеләр күп. Шул яктан ук хактарда күп кешеләр минем бәлки бәхәскә инергә ризалардыр хак дип әйткәндә, но алайда безнең республикаларга музейлар һәм туристик урыннарның иннеү хактары әле бүгенге көндә түбәнгеләрнең бере. Мәсәлән, уртасы без Рәсәй буйлап та коллегалар белән аралашабыз. Мәсәлән, шул ук Кострома өлкәһендә мыя булмаһа урта Рәсәй тирәһендә караганда безнең музейлар шул ук шартлар булдырылган, шул ук кимәлдә эшләнгән осталык дәресләренә килгәндә, дөйм алганда бу мәсәлән бездә 500 сумга инеп күреп була, башка өлкәләрдә ул 1000дән ашу булып китүе бар. Шуның өчен бу хактарга моны безнең сагыштырып караганда беленә бит инде. Шуның өчен безнең республика төрле яктан, мәсәлән,
Беҙҙең республика ҙур, шуның өсөн бер Өфөнән генә сығып китеп, мәҫәлән, шул уҡ Шүлгәнгә барғанда, әлбиттә хаҡтар үҫешә бара. Сөнки был бензин менән дә, транспорт менән дә, юл сығымдары менән бәйле бит инде. Быны сағыштырып ҡарағанда, башҡа региондар улар бәләкәйерәк булһалар, берсенән икенсесенә барғанда, как будто уларҙа күберәк түләгән һымаҡ килеп сыға. Һәм шул беҙҙәге сәйәхәтселәр, беҙгә килеүсе сәйәхәтселәр, улар алдан республиканы өйрәнеп, ҡайһы урындарға барырға була, ниндәй ҡыҙыҡлы урындар, Өфөнөң үҙендә генә күрергә мөмкин тип, бер көнлөк мәҫәлән сәйәхәттә улар алдан теҙмәһен ҡуйып, өйрәнеп, ҡайһы бер ҡыҙыҡлы урындарҙы үҙҙәренә алдан билдәләп, шул күреп китергә тип маҡсат ҡуялар да, һәм башҡа инде урындарға ҡуйғас, килеп еткәс, инде республика буйлап та сығып китергә ниәттәр килеп сыға тип әйтерлем. Сөнки, мәҫәлән, был ни тип әйтерлем, беҙҙең республикабыҙҙа музейға бер урынға киләһең, мәҫәлән, шул уҡ милли музей булһынмы, я этнография музейы булһынмы, рәсәм музейы булһынмы, бер-береһен бәйләйҙәр. Мине генә күрегеҙ, мине генә ҡарағыҙ тигән менән килмәйләр. Улар, мәҫәлән, милли музейға бараһың икән, унда әлбиттә шул уҡ үҙебеҙҙең был табиғат, беҙҙең республикала ниндәй балыҡтарынан алып, унда шул уҡ мәмерйәләрҙең бәләкәй генә макеттары ла бар бит инде. Был тәьҫораттар демо-версия тип әйтәйек, русса әйткәндә, күреп китәләр ҙә, һәм инде кешеләрҙең барырға ынтылышлары килә, теләктәре асыла. Яңынан-яңы һуҡмаҡтар асыла, туристар өсөн, тимәк. Шул уҡ Совет майҙанына килһәң, бында бит инде был Шайморатов генералдың памятнигын ҡарағанда ла, бында барельефтары ғына ни тора. Һүрәттәре буйлап китһәң, анда бөтөн ил буйлап сығып китке килә башлай. Һәм Шайморатов ауылына ла барғы килә. Шайморатов ауылында ул яҡын тирәлә булғас, унда ла музейға тыуған еренә барғы. Анда килеп еткәс, табиғаттың асыла бит инде, шул уҡ Зәңгәр күл һәм башҡалар. Яғни бер сылбыр һымаҡ ул артабан дауам итә, Башҡортостанда сикһеҙ өйрәнергә мөмкин. Хатта үҙебеҙҙә йәшәүселәр дә, хатта үҙебеҙ дә Башҡортостанда тулғанса өйрәнеп бөтмәгәнбеҙҙер әле. Өйрәнмәгәнбеҙ, был 100%, сөнки Өфөлә йәшәүселәр дә күбеһе йылдар буйына, 20-30 йыл ғүмер буйы йәшәгән кешеләр дә Сармат алтынын күрмәгән әле. Сармат алтыннан башҡалар күҙ алдында торған объекттарҙы күреп белеп бөтөрмәйләр. Шул уҡ, мәҫәлән, Үҙәк баҙар эргәһендә үтеп барғанда, кем, ниндәй кеше башын саҡ ҡына өҫкәрәк күтәреп Карлсондың өйөн күргәне бар. Шунда ғына Өфө аренаһы эргәһендә генә ҙур өйҙөң башында Карлсон йәшәй икән, берәү ҙә белмәй. Берәү ҙә түгел инде, хәҙер инде билдәле урын булды. Һәм шуның һымаҡ менән ҡыҙыҡлы урындар. Черниковка ҡасабында ул яҡта күбеһе Еңеү паркына бара, Ләлә Тюльпан мәсетенә бара. Кем белә, унда бушлай инә торған УГНТУ-ның, нефтяной университеттың бушлай музейы бар икән. Унда беҙҙең нефтселәр нисек нефтте сығара башлаған, Башҡортостанда өйрәнә башлаған. Бөйәләр менән башланған тарихтан алып, бөтөнөһө менән был ҡыҙыҡлы урындар. Улар кешеләр үҙенең ысынлап та үҙенең йәшәгән ҡалаһында бик белеп бөтмәйләр. Шуның өсөн, инде бөгөн генә әле бына эфирға килгәндә, әйтә алмайым ҡайҙан килгәндәрҙер, апайҙар киләләр, площадка буға, тирмәләр янына, һәм китеп Тора тау тип яҙылған. Был нимә икән тип, ҡайҙан булғандыр ул кешеләр, йүгереп барып әйткем килә, инде барып һөйләгем килә, өлгөрмәнем. Туристик гид үҙе эшләй башлай инде, тимәк. Профессиональная деформация тиҙәр. Барҙыр, уныһы. Бына һеҙ әйттегеҙ, беҙгә килеүселәр Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән дә бар. Улар кем ул Башҡортостанға бына тәбиғәтте күрергә киләме? Ғөмүмән уртаса портреты? Уртаса портреты бер нигә генә, бер портретҡа гына индереп булмайҙыр ул кешеләр. Бер ҡалыпҡа ғына һалып булмай? Юҡ, элегерәк әйтеп була ине, мәҫәлән,
эҙбергә йәштәр генә килә, 35 йәштән алып, мына улар 20 йәштән алып, улар һалагышҡа, тауҙарға йөрөйҙәр тип әйтер булайны. Ә хәҙер барыбер һәр бер төрҙөң, туризмдың һәр бер төрөндә үҙенә күрә үҙенә хас бер турист була. Тимәк, беҙҙең күп йүнәлешле туризм Күп йүнәлештәр, асылыҡ, ҡыҫҡа ғына булһа ла навигация сезоны бар. Был навигация сезонында күпселек оло йәштәге кешеләр йөрөй, туристар йөрөй. Тип әйтә торғайны мин былтырғы йылдарҙа. Ә быйыл ҡаршыға сыҡҡанда ҡараһам, йәш ғаиләләр, шул уҡ 45 йәштән алыпмы, 40 йәштән алыпмы үҙенең үҫмер балалары менән килгән. Быйыл үҫмерҙәр күберәк ине, мәҫәлән. Йылдан-йыл үҙгәрә килә, тимәк. Алдағы йылдарға, мәҫәлән, шул уҡ 150 кеше араһында 2-3 кенә үҫмер булһа, быйыл инде уларҙың бер 10-лаган, 15-ләгән бала, улар ҡыҙыҡһынып, шул уҡ артистәр менән бергә фото төшөп, һәм башҡалар, шул уҡ музейҙарҙы өйрәнеп, һәм ҡыҙыҡһыныу уята тип әйтеүем. Актив турҙарҙа инде әлеге лә баяғы шул йәштәр тип әйтә торғайным бит инде шул 20 йәштән алып йөрөйҙәр, ихлас. Һәм күңеле менән йәш булғандар. Күңеле менән йәш. Ә бөгөнгө көндә, мәҫәлән, шул уҡ Башкирское долголетиены алғанда, улар да был беҙҙең туристарыбыҙҙа, беҙ ҙә тәбиғәтте күреп, беҙ дә тауҙарға менгебеҙ килә тип әйтеүселәр дә бар. Һәм инде шул уҡ атлы туризм тип әйтәбеҙ бит инде. Бөгөнгө көндә, мәҫәлән, Өфөнән генә түгел, Өфө аэропорты йыраҡыраҡ булһа ла, шул уҡ Баймаҡтағы ранчо тип әйтәйек, улар үҙҙәрен ранчо тип атағас, мында инде ҡыҙҙар, күпселеге ҡыҙҙар йөрөй бит инде, актив булған. Улар Магнитогорск киләләр дә, аэропортына киләләр дә, был яҡҡа киләләр. Баймаҡ яҡыныраҡ булғас, Магнитогорскиға. Һәм менә Урал аръяғына килеүселәр тоже шул яғынан. Алыҫ булһа ла, ул яҡты ла һайлайҙар. Ул яҡтан һайлайҙар. Һәм әле алыҫ, ул барыбер Урал аръяғында асылмаған асыл таштар тип әйтермен туризмдың әле күп әле. Шул уҡ Ирәндек тә алып, Ғәҙелшә Аҡшарлауын алып, һәм башҡалар улар әле бит асылып та әйтмәгән. Һеҙ үҙегеҙ әйтмешләй, Райна, үҙебеҙҙең республикабыҙҙы тулыһынса асып әйтмәгәнбеҙ әле. Әле был шул тауҙар яҡтары ғына. Ә инде был яҡта алһаң, ул Татарстан менән сиктәге булғанда, ул яҡта тоже үҙенең матурлыҡтары бар, үҙенсәлекле мәҙәниәте бар ул яҡта ла. Был, минеңсә, был ерҙәрҙе күрһәтеү, менә Башҡорт каникулдарын передачаһыға, уның менән тоже бәйлелер ул. Сөнки был передачаны беҙҙең телевидениеларға түгел, һәм башҡа региондарҙа ла трансляция була бит инде. Бер һүҙ әйткәндә, үҙебеҙҙең республиканы өйрәнәйек һәм үҙебеҙҙә ял итәйек, шулаймы? Әлбиттә. Ҙур рәхмәт. Башҡортостандың туризм үҫеше тураһында беҙ туризм буйынса эксперт Агилә Рәхмәтуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.